Kungumngeni kufikelela kwinkonzo zempilo kuluntu elihlala kwindawo ezisemaphandleni. Isichotho sakutsha nje senze imeko yanzima nalapho sonakalise iziseko zempilo eziyi-49. Abahlali ngoku kunyanzeleka bahambe imigama ende ukuze bafikelele kwezi nkonzo. Zibuhlungu kakhulu kuba sizawulahlekelwa kukudya kwezindawo funeka sihambe ngemali kwezikliniki. Asizo-afoda sonke ukuya kwezi ndawo zinekliniki. Izawubeka ubomi bethu kwi-risk because abantu bazawudifolta bagule ngenxa yokonqena ukuya elenye okanye exesi okanye ngenxa yongabi namali bakaloku asilingani financially. Ukanti isebe lezempilo lithi lenza konke kusemandleni kuqinisekisa ukuba inkonzo ziyasiwa eluntwini. Siyasebenza ke ngokukhawuleza asizuba nayo iChristmas so that siqiniseke uba sisebenzisa okuvumelekileyo kokukhawulezisa nakwezinto zokuthenga ii-services okanye ukufumana ii-contractors zokubuyisela isimo esiqhelweni. Sawukwazi kuba uyasivumela umthetho we-disaster management uba act uba sikwazi ukuthatha i-shortcut esemthethweni. Ezi ziseko kulindeleke zigqitye ukulungiswa ekupheleni kwenyanga ezayo. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eXesi.